Pozdrav youtuberi i gameri, dobrodošli u moj novi klip. Danas ću vam pokazati kako da skinete City Car Driving. Odete na vaš Google pretraživač i ukucate, ja ću vam dati na svaki slučaj link u description na videa. Odete ovdje na download, to skinete, evo sad tu se skine sve. Kad to skinete, počnete da instalirate. Odete na next i finish. Prvo treba da uradite kada instalirate City Car Driving, treba da odaberete na koje mjesto će ga da instalirate. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Pokazao sam vam kako da instalirate City Car Driving. Mislim da to bi bilo to, laka instalacija, svako od vas zna. Ja već imam to skinuto, pa neću to skinem. Tako da malo da vas obavestim, ako hoćete još ovakvih klipova, pišite dole u komentarima, subscribe se na moj kanal i lajkujte, šerujte i ne zaboravite da posjetite kanal na Game TV.